Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn mơ̆ng khul ană plơi pla, hmâo ha sa čô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, laĭ bĕ kơ ayŏng kâo pơpha kông ngăn kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih, hlơi pơtô laĭ kâo jing pô phat kơđi? Pơtă pô pơpha kông ngăn kơ gih. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kơđiăng bĕ, răng mă bĕ gih pô mơ̆ng djŏp tơlơi hưp ham. Kơyua kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀu kơnang mơ̆ng tơlơi čơnap kơ djŏp kơnam tam ñu hmâo ôh. Yêsu Khua ruai kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu tui anai: Hmâo sa čô pơkrong să đang mua mơpô hiam. Anŭn ñu mĭn amăng lăm ñu pô: Hơget kâo amra ngă, yua kơ kâo ƀu hmâo anih pơƀut pơdai kơtor dơ̆ng tah? Hăng pô anŭn laĭ: Kâo amra ngă tui anai: Rŭ hĭ tông sô, pơtong tông prŏng hloh, laih anŭn pơƀut abih pơdai kơtor, kơnam pơtam amăng anŭn. Laih anŭn kâo amra laĭ kơ bơngăt jua kâo: Ơ bơngăt jua kâo, ih hmâo lu kơnam tam pioh yua sui thŭn jun blan. Pơdơi bĕ, mơñum ƀơ̆ng bĕ, ngui ngor bĕ. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ kơ pô anŭn: Mlŭk, mlam gơñ mơtam, arăng amra tơña mă glaĭ bơngăt jua ŏng. Djŏp mơta ŏng pơrăp laih anŭn amra jing anŏ hlơi? Tui anŭn yơh pô kiăng pơƀut kông ngăn kơ ñu pô, samơ̆ ƀu thâo pơjing pơkrong ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai. Mơnuih mơnam ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, rĭm čô ta pô, ta kiăng hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng jơman, kơnam yua yôm, drơi pơđao yao mơak, eng yao ao yôm. Anai ƀing ta, ta kiăng hmâo tum tơlơi anŭn. Hơnai ta mơak mơ̆n, lơm ta hmâo lu kông ngăn kơnam tam prăk kăk. Hơnai ƀing ta, ta thâo tơlơi anai. Mơnuih ƀing ta rĭm hrơi ta khŏm mă bruă kiăng kơ hmâo tum tơlơi anŭn. Tơdah anai anai ƀing ană Jrai ta, ta mă bruă ƀơi ană đang mua ta, ƀơi tơnah ta, dŏ ƀơi plơi pla ta. Hăng kiăng kơ hmâo tum tơlơi anŭn, hmâo lu ƀing ană Jrai ta nao mă bruă ƀơi ataih, ƀơi lŏn ia ataih. Ta kiăng mă bruă, ta khŏm mă bruă kiăng kơ hmâo kơnam yua ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi anŭn djơ̆ mơak. Samơ̆ tui Yêsu Khua ñu laĭ, ñu pơtô brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Tơnap tap kơ ta, tơdah yua kơ ta hưp ham anai, kơnam tam ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ hmâo lu anai prăk kăk kông ngăn, hăng tơlơi ta anai khŏm mă bruă, tơl ta pơrơbit Yêsu Khua, ta lui jơnum lui jao laĭ, hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, ta lui tum bruă ană đaŏ. Tơnap tap yua kơ tơdah ta hơdip tui anŭn. Anai tui Yêsu Khua laĭ anai, hrơi anai anai Yêsu Khua laĭ hăng anai, pô pơprŏng anai. Ñu anai, tơlơi hơdip mơnuih ƀing ta ƀu djơ̆ ôh anai, Kơnang ƀơi anai kơnang tam. Samơ̆ hrơi anai anai Yêsu Khua ñu kiăng ƀing ta, tơlơi anai yôm hloh anai anai. Ta khŏm hơdip hăng mă bruă, kiăng kơ hmâo pưng ai mơ̆ng Khua Yang Adai, kiăng kơ pơkrong ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn anai ta lơ̆m ta laĭ tui anŭn anai ta tơña ta pô anai. Hiư̆m ta hơdip, hiư̆m ta mă bruă. Kiăng kơ rĭm čô ta pô, tơlơi hơdip ta jing hiam, jing mơak, tui pran Khua Yang Adai kiăng. Kiăng kơ ƀing ta anai jing ƀing pô pơkrong ƀơi anăp Khua Yang Adai, djơ̆ tui pran ñu. Hrơi Khua anai, amăng tơdrŏp tal dua, ơi Paulô lơ̆m ñu čih kơ anai khul ană đaŏ anai ƀơi Kôlôse anai ñu laĭ tui anai anai: Gih sem bĕ tum tơlơi ƀơi kơklông. Ƀơi anŭn Pô Kristô glăk dŏ gah hnuă Khua Yang Adai. Pơmĭn bĕ kơ tum anŏ gah kơklông, ƀu djơ̆ tum anŏ ƀơi lŏn ôh. Anŭn anai tơlơi hơdip ta anai anai hiam mơak anai djơ̆ tui pran Khua Yang Adai kiăng. Pơkrong anai ƀơi anăp ñu. Lơ̆m ta anai ta sem ĕp tum tơlơi djơ̆ tui pran ñu kiăng. Ta mă bruă ta hơdip tui hiăp ñu pơtô pơtă. Samơ̆ ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai, mơnuih ƀing ta, ta anai tơdu rơmuăn ta dŏ anai, hưp hŏ anai lu tơlơi ƀơi lŏn tơnah anai. Anai, pơgah ƀing ta tui pran ta, ta tơnap tap, lơ̆m ta anai hơdip tui pran Khua Yang Adai kiăng, ta sem ĕp tum tơlơi tui anai ñu pơtô pơtep. Anŭn anai ƀing ta rĭm hrơi ta iâu laĭ bĕ. Hơnai biă mă ñu lơ̆m ta iâu laĭ tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai anai. Ta iâu laĭ bĕ rơkâo Jua Adai git gai ta. Kiăng kơ ta thâo hơdip tui anai Yêsu Khua pơtô pơčuăp brơi kơ ƀing ta anai. Ta khŏm mă bruă kiăng kơ ta pô sang anŏ ta hmâo asơi huă ñam ƀơ̆ng kơnăm yua yôm hiam mơak. Ta trơi pơđao yua mơak. Ta hmâo anai kơnăm yua yôm. Ta khŏm mă bruă kiăng kơ ta hmâo tum tơlơi anŭn. Samơ̆ anai tơlơi yôm hiam hloh anai. Ta hơdip ta mă bruă tui pran Khua Yang Adai kiăng. Ta hơdip ta mă bruă tui hiăp ñu pơtô pơtep, tui tơlơi phiăn ñu pơsĭt pơkă. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ta hơdip ta mă bruă kiăng kơ pơblang kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ ngă gơ̆ng tơ ñu, kiăng kơ pơư pơang kơ anăn mơyang ñu. Amen.